Үтөкүнүнөн эфирге саха сере информационный бери студияга Татьяна Филиппова маңнай сүрүн сонунтан. Бүгүн Саха Республикатын сударыстыбындагын күнү Блатыно-Юнскай памытын негары себекке жербетин урдулар. Бүгүн Жатайга точка роста ден өссө бир үйрәк кинарылында бес аныгы техниканан качылы лак лаборатория үлелияга. Кинотавр фестивальтен үтө сонун нуучу ден кинен өстүбут Владимир Мунпуев бастын режиссерунан аттанна. Бүгүн Саха Республикатын сударыстыбындагын күнү саха сиринологор Онасайдытыгар Султалах Бели күн. 1990 жылдагы суверенитет тугунан декларация ылылган саха сире сайды саңа артыгар үктемите. Бүгүн республика жоно сергете Эдер Ичат Билиле сударыстыбындай она упсастыбындай деятелдер Максим Амосов, Блатыно Юнскай, Исидор Барахов, Степан Ржаков, она кинелери кытта саха сире автономный республика боларын тетиспит. Үгү сыраларын урбут жомут үтүү аатырын керестир, сүгүрүер битен Нарбытын билерер күммит. Саха сире автономияны ситихите ухук хоту дойду жонун олохтору жахтара тупсутугар олугу урбута. Ол курдук саха сиригер промышленнез, тыха хайстывата, доробия харстабыла, юэрэк, наука, культура күйске сайдан кенген барбыттара. Бүгүнгү үрүлөх күн бөдөң политический ун общественный деятель саха сирин сударыстыбындагын төрүттеспит Блатын Алексеевич Оюнскай өйдүбүнүгөр себекки жербетин уру үрүлөх сере тома болла. Терехинге республика баһалыга Айсен Николаев кыттынылла. Белетир боллаха куорат олохтоохторун турурсутунан памытынныгы быйыл куорат жагалтата өрмүннеде. Бүгүн биги баштагы президент Михаил Михайлович Николаев Саганылылыбыт бу суверенитет унан декларация остуретин. Кини библиотека тигар саңа мультимедийна кийин пристроя халды тигар калбара өрүгө күнүгө сыйганнаах тен. Бүгүн Браты Сафронунун хемен да жинаптарга памятник ахылдыга Ленин улса тигар. Бу биги кас сылай республика бу өрүгө күнүн балаган инсүлбе хеттес күнүгөр эдер иччакка эдер көлөнө келени хегер бетин атын билеригер, бетин республикатын таптыригер, бетин республикатын кен туттаригер, олу куран ебит. Онон бу биги ити күнү болар. Эдер иччати, бетин республикатын таптыригер, индикигер элдах боларигер. Онна кени бетин атын, бетин республикатын имия сторетигер, хурьон ихерге жылдах боларигер. Онон бүгін биги өрегой, эдер иччати ити күнү болар ден ағамын мен. Сударыстыбындас күнүн көрсө Жокускайга өссө Браты Даниловтор памытыниктерин арыйдылар. Саханородной поэтыгар Семен Даниловка онна кини Братыгар Саханородной сурячытыгар Сафрон Даниловка анамыт памытынигы Ленин улусатыгар турар скверге үрүлях быхыга майгыгар арыйдылар. Терехинге республика салалтата общественность итенне Даниловтор аймактара оголору кыттыынылалар. Бу памытыниги кин куорак карьер тугунан аан бастан 2015 ылдаакка турурсубуттара. Ити сылдар устата үбүн харчытын комуян ханнык скульптор Кутан Тахарыхтагын конкурс нөңөй бахар бұттыра. Ол түмегер памытынегі скульптор Семен Прокопьев, икке сылығығыр Кутан Тахарда. Юрюлях тірәхінге Даниловтар аймақтара, оғылоро, республика салалтатыгар оңорон тахар бұт мастырдарға, итенне горны улуғын олықты оқтырғар мақтал тылларын әттілер. Художественный образ. Бар краток по деталям майгнабы того вода гимбир. Это не один к одному копия бовар. Художественный образ ден. Образ братьев Даниловых. Мақтав. Мақтав. Онтон барабытылыстыва маңнайгын өмірдеяқ жетігер дойду оны республика сударыстыванай нағарадаларын туттардылар. Сыллата өрдікі аттағы соллағы бәлелері саха сирин сайдыытыгар ұғылучылағы өңелерінеген ара сәйге үләхеттері алалар. Регион Бағалыгайсы Николаев мұстубы жоңы иделергер берінелеяқтырын еген мақтанан туран 39 республика лоқтоғыр нағараданы туттарда. Олар истергер Прогов орджана, Родительская слава орджан, за заслуги перед отечеством 2 степеннях метел, оны да атын бәле бар. Бүгүн Илдархан Айсен Николаев бүгү эфирге таксыга. Айсен Николаев саха сирин лохтоохторун интригер ыйтыларга хоруйдууга. Онна саха сирин тутаах темелерин кепсиага. Бүгү эфир олохтоох бременен кийе сетте чааска саха көрдүрөр ритмнерер кампания Якутия Хүрбөт түөт каналларга, Тетим радиога, онна социальный сетимдерге таксыга. Кепсети 2 тылынан барыга Илдарханга 32011 номерге эриен ыйтыларгытын бере катынсөп.
Бүгін жатайға точка роста ден өсе бір үйрек кенарылында. Кен маңнегін өмірдегі оскола база тәрулілеге, оғаймақ 5 анығы техниканан қачылы лақ лабораторияға ұхуылуға. Естественной, научной, технологической, оны айти қайысқалақ программалары өрет ектірі. Республикаға маңнық күға қазда ұлыс кәдірелі біте. Бұйылғы үйрек жылғар 111 кен үлені сағылады. Бірек үйрек национальный барыл анығы оскола ден федеральный бірегін етінен олыққа кетті. Бүгін обсебе Сахар Республикадан түтінен 111 осколаға точка роста генерейді бұд, әйілесе 111 екпет манны күрдіп точка роста проегінен Сахар Республикадан осколларын сүйбәте өтсілгерлі бүтінні тәсірігер тұрар осколларға точка роста ген проегка олы оран проег егінен абырудынына қатшы екпет. Тым білден тұрар бұл бұйылғаттан бе сағалан биология, химия, физика, урухтырғыр тұттарға аналлах абырудыныларына қатшы дебіт. Бо оборудование атанайын оғылар ноутбугынан, саңа цифровой технологияларынан, датчиктарынан тұттанлар, ұрық күйтілдер экспериментлерге интересіне опыттары тұрырықтары. Президент Владимир Путин көңілі әбіт культураны кенетеге тұхыламмыд. Федеральный сүймердәйін басты күті хүмеған кейлақтыра аттанылыр. Бартағы ғоныс регионтан тәрілтелер, общественный түмсүйлер, бейділен урбанеттар 12-тің жатан тақсы бірайығы үппіттіра. Ол егер республикаттан 236 саяп кабарбыта. Мантан 37 алылан, холбан 34 миллионы ылан, олыққа кереға. Сонын көрілер барта культураны айырлені өрі тахарар солтылақтыр. Онтан бірайықтары федеральный эксперттер сыналан, 12-тігінен тұстыс панардан балары тұрордылар. Кытанық сүмердәйіне ағырға саңмай ұлақан ердебелінен олырыр сір күхалғатын таба көрін, оны туаратарға арас өріттәғі үлі болуқтағы. Бұ ғран ұратыта денетер болы қаманна некоммерческай болу өтір, коммерческай ғоқ, общественный организациялар, коммерческай общественный организациялар, ма тағынан индивидуальны предпринимателлер, онына муниципальный терілілер күттіркіқ Бұл еккен ғар мүлін күрдік сұмалағы хүйді. Мәнна ұланы бұл оғылыры үтчеті искусствуға, итиге, үйретіге анаммыд проект болар. Мәне тағынан татты ұлығын жоқсоғын осқолатын проектін әтекпім арамын бұл мекенлер еккен ғар мүлін сұмалағы проектілділер. Салғы коронавирусынан ылжы көрдірүйте, республикаға аспыт суққаға 191 кейі ғарыйды. Сама әлбәқ көрдірүй жақуысқай қораққа 116 кейі сұтылынна. Улыстарға мернеге 9, шүрапчыға ағыз, таттыға 6, алданға өйе қалымаған үрінгіреге ұс алданға төтті, өйе білуге білуге намыңа орта қалымаға үсті өтібәлті білетінне. Оны-он хеттер ойонға бірді кілекеге аналихе бекергенне. Сақы сірігер бұйылғы бахардырынан ойыр фондатығыр қорымны сумата балтыра миллиардтан тақсы солқу байден сабағылылар. Бұтығынан ТАС информационы агентствыға қотығы форум кемігер Илдархан ехетінлерді. Айсен Николаев бәлеті әбітінен 100 миллионтан тақсы тұхыншы гектаренінің 535 бахары ұмылар бұттар. Қорымны бұға қолуын миллиард 600 солқу байгетен неспет. Чолқайдағын өседа салғанлар, бүтәхікті көрдірі бахар құтталлақ кеметіміктеннеғаны білдеғаден республика бағылы әтті. Отымылары ғабарты хүрбе 5 тұхыншы сәтті хүйсір бәхетті кейілілі әбет, дойды 19 регионуттан ағыс 116 кейі көмеліс біт. Қаңылыс ұлығын ұла қаныңыр үс сәргеден атта қағас қалланыңыр үләлер түмәлі тәрерге тұрындылар. Білдерін күрдік ұла қан бай историялақ, ол тұғынан үгі сәлбәқ материал ұлықты ғортос қолайынан үләлер түмәлге қараллар. Музей білінгейте онна инникете. Екатерина Мосова салғыр. Түнінде ағыс үсі төмесі лақы мұраты ден, білден күрдік білдештер бінтепке ананының ұлы ұтыштық. Мұраты дейін Жапон бейді әстер бінтепкеден бұғағыстыға 2012 сылаққа ұлаған баруашай сайлығыттан көстен тұрар. Хайдоғына тейбітей дейін ұйытыға бейірі сабағалылылар. Сыты ұқықтақ ұстыға төқтүргі бол бұд күргі кәнне Димитриев әтіретін байыға ұйырға кестебіт болуын сөбден. Атыттарға қолаған көрдіққа бала емі ұғын. 4 сантиметрдан бұдан чор бойыр. Мұраты са бұғақ ұстығын ала чуы білеті өсі қайдағы. Күлін көвістіктер, табаяқ ұстықтер, өйәттілері тілері бүтінді банны, бейлері тілері ғанар әріп болғаны, бұ 15 сантиметр керілі өйәтті бейлі. Оны олы бейі хабағылығы бұд, бұ жапонлар ұлыған тоқ жанды, практичный жанлар келер, тұқыда Бұл өтірдеті үйге біребетін үйттірінден.
Жетинник улаган осколатын түмелігер үктемит кейі білбетеған білен көрбетеған көрін қарыс үрдүйір қарарылдар. Онтан жер нелеге туалықта жақтағы тей, қантан ұстақ түрікте жон бұдайдығы түелбелевдей ден санаттан түмелі 1905 сылаққа Николай Авакумов тәрібітем. Түмелге қас бірде экспонат ұраты оны седақтек қызып. Холобур мен білген бұ чекурса оғын тұтан тұрабын, 90 сантиметр оғынна оны бұға қолуен ағы 100 грамм яғынақ болын сөп. Маныже бұл жетай әрілден тақсар олген болағына тиіне қараққа ұтан түйерелері біт. Маны тағанан бұл маңдық санан әйені таяғы оны да атын ұлған күлдері болтулар. Түмелге жамсықтарға анаммыт экспозиция салы бір өттігер тілері тардылыбыт. История кепсивінен 1704-дің үз, 1706 ауғансыларға сақалар бәйлері сылдебіттар. Ол кенде бұ әппетті аулаға нұтча жамсықтара ұлсыбыттар. Ол бүй жамбыдар болағына бастығынан оқшуя кәлбіттар. 1702 ауғандық ғылақ қайты архив документерінен бір пұзаптар, ионовтар. Бетен әкелдергі тәтерге так, Емельянов тенкей келбет. Улаған Силихем ұтуға ұраққа дейірі тенер. Олхендағыны бөлікке аны ағас қалан анныгар тұрар история ұтық түхілгетін терен. Оны музейге қаралары көхір өқтірем. Ревком Федоров жеті бар, оны көхір нағалықта ақпыт. Оны тағынан өсеті бастақы генерал Притузов түріетчілері жеті бар. Ол дені көхір нағалықта ақпыт, оны мұны опсынан комплекс. Сағыламыт сатанан чақчы үтіет үмікті ақ болуын. Бұл үст серге тағынан ағанырыр кейі тоқтоғын, болғойын, аспыт кеме әргеден ұлан күнне ақ кәскелін түстейдін. Екатерина Мостова, Павел Пахомов, Қаңалас, Чекускай. Сочыға тұтеккес кейіне вестибәлі түміктеніне бұсырыға мес ақай кейінеті инники көңе. Бастың режиссерінан нұтша ден кейінен ұстыбуд Владимир Мункуев аттанна. Режиссер тәрәйін үрдікі санатыттан бірге үлелі әбіт қамандатығар мақталын білдірді. Санаттаққа нұтша кейінеға сақа сірен 19 сөйетіне ағай кеме ойланар, сақа ғылғар қатырғаға кәлбет нұтша кейітін олығы көстер. Манан соның өтіміктөйбет, әтенге болуң көрсеу қадері.